أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, уллу гече, ай, Миъраж гечени гечеси деген гече бизге ювукъ бола тура. Аллагьу Таала бу биз яшап турагъан Ражаб айны кёп уллу, сыйлы, баракатлы гече булан къуршагъан. Оьзюгер айтылагъан Миъраж гече деп. Миъраж гече алай гечедир. Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сыйлы кёклеге гётерип, сыйлы даражалагъа гётерип, ай, бир пайхаммар да, ай, бир элчи пайхаммар да, бир малайик де, инсан да, жин де, бири де етишмеген сыйлы даражалагъа гётерип, шолай савгъатлап, ва бизге де, бизин Пайхаммар алайгьиссаламгъа да, умматгъа да, бизге де, бары да муъминлеге де беш намазны борч этген гечедир, къардашларым, шо Миъраж гече деген гече. Шо Миъраж гече, Аллагь буюрса, расланажакъ бизге гелеген арбагюн, среда гюн, маркача намаздан сонг. О бола 10-нчу февраль. Гьали бугюн 10-нчу март. 10-нчу март бола. Бугюн гьали 5-нчи март буса, о болажакъ 10-нчу март. 10-нчу март гелеген арбагюн бола, среда гюн бола. Аллагь буюрса, шогъар гёре шунда маркача намаз да къылып, маркача намаз, сиз билесиз, 6 битмеге 10 минут къалып гьали чакъырыла. Шунда, Аллагь буюрса, ай, къонакълар болса, бирлерине айтма да сюебиз, гелсе, сыйласа бизин мажлисни, къонакълар насигьатлар этер, болмаса, Аллагь буюрса, шунда мавлет, зикрулар этип, шо гечени ибадат булан оьтгермеге къаст этежекбиз. 10-нчу мартда, Аллагь буюрса, маркача намазгъа шунда уллу межитге жыйыларсыз. Иншааллагьу рагьман. Аллагьу Таала оьзю шу болгъан агьвалатны уллулугъун белгилей туруп, шу Пайхаммар алайгьиссаламны яшавунда болгъан шу уллу ишни, агьвалатны белгилей туруп, айтгъан Къуран аятлары бар. Сураны башлайгъан заманда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагьу Таала айта: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьны тийишсиз сыфатлардан тазалайман деп айта. Есибиз Аллагь оьзю оьзюню тийишсиз сыфатлардан тазалай туруп, тасбигь этип айта. Алай Аллагь оьзюню къулу, ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны юрютген Масжидул Гьарамдан уруп деп айта. Ай, Маккадагъы Каъба уьйню дёрт де ягъындагъы шо межитден алып юрютген, إلى المسجد الأقصى, Байтул Мукъаддасдагъы межитге алып юрюген Аллагьны тийишсиз сыфатлардан тазалайман деп айта. Не учун юрютген ону Аллагьу Таала? Оьзю баянлыкъ бере бу ишни ахырына, артына. الذي باركنا حوله, алай Масжидул Акъсадыр ол оьзюню дёрт де ягъын биз къуршагъан берекет булан деп айта. Бу сагьатгъы Иерусалимни межитин сыфатлай тура Аллагьу Таала. Не учун юрютдю Аллагьу Таала ону? Биз огъар гёрсетмек учун, ол Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бизин муъжизатларыбызны деп айта. Ай, бизин гючюбюзню, къудратыбызны, Аллагьны гьар бир ишлерин гёрсетмек учун юрютдюк деп айта. Ол Аллагь гьар бир затны эшитеген, гьар бир затны гёреген Есибиздир деп Аллагьу Таала оьзю Къуранда сыфатлай шу болгъан ишни. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Маккадагъы межитде, ай, янтайып, юхуну да, явну да, юхуну да, явну да арасы нечик бола? Юхлай деп айтып, юхлап битмеген, айыкъ деп айтып берип, айыкъ тюгюл, ай, къалгъув гелип турагъан, енгил къалгъув гелип турагъан заманында Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Маккадан, Саудовский Аравиядан алып, Иерусалимге, бу сагьатгъы сектор Газа деп бола дагъы, къуру шу Палестина, шу къалмагъар булангъы ер бу сагьат. Шонда гечелетирип Аллагьу Таала юрютген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны. О саялы бу болгъан агьвалатгъа, къардашларым, янгыз бир Миъражны гечеси деп айтмай. Бугъар айта ва юрютген гече деп айта. Ай, юрютген, не тамашалыкъ бар юрютмакълыкъны ичинде? Бек уллу гьикмат, тамашалыкъ бар юрютмакъны ичинде де. Нечик десегиз, неге тюгюл эсе, бир ай, ай ярым, эки ай къалагъан ёлну Аллагьу Таала бир гечени ичинде алып барып, бир гечени ичинде, шу гёз юмуп гёз ачагъан мюгьлет чакъы заманны ичинде Аллагьу Таала алып барып, шондан Иерусалимге, Иерусалимде онда намаз да къылдыртып Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, башгъа пайхаммарланы да жыйып онда межитни ичинде, сонг да кёкге гётерип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, етти де къат кёклерден оьтюп, оьтюп бара туруп, ончакъы да бирев де етишмеген даражагъа да гётерип, Аллагьу Таала оьзюню буйрукъларын да тапшуруп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, къонакъ да этип, къайтарып, ер юзюне де тюшюп, къайтарып Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Байтул Мукъаддасдан Маккагъа гелтирмек учун тёшеги сувугъунчагъа адамны. Бу кёп уллу Аллагь ягъындагъы кёп уллу къудратдыр, Аллагьу Тааланы гючюн гёрсетмекдир ва Аллагь ягъында Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны даражасы нечик экенин де белги этеген затлардандыр. Неге тюгюл эсе, дагъы бир адамгъа да Аллагьу Таала бу гьюнерни, бу ишни, бу муъжизатны, бу пагьмуну бермеген. Аллагьу Таала шо гече вагьйу этип буйрукъ этген Жабраил малайикге: «Гьей Жабраил, сен бу гече тасбигь этмессен», — деп. Аллагьу Таала буйрукъ этген шо гечени ичинде Азраил малайикге: «Гьей Азраил, сен бу гече гьеч гишини жанын алмассан», — деп. О заманда Жабраил малайик Аллагьу Таала тасбигьни, адатгъа гёре юрютюп турагъан ишлени токътатгъан заманда, оьзюгер бакъгъан якъдагъы, Азраил малайикге бакъгъан якъдагъы къоркъуп берип булар: «Есибиз Аллагь, къыямат гюн сама болуп къалмадымы экен?» — деп айтып берип, титиреп, шулай къоркъа туруп сорады деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыйлылыгъын эсгере туруп, Аллагьу Таала айтды деп айта: «Ёкъ, гьей Жабраил, тек сен бар женнетлеге. Шонда гезип турагъан буракъланы арасында бир буракъны тутуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Маккадан гёчюр Байтул Мукъаддасгъа», — деп айтып берип, шо Миъраж гече экенин баян этип, сонг билди деп айта Жабраил малайик къыямат гюн болмагъан экенин, бир башгъа, Аллагь ягъындагъы бир башгъа даражагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гётермек учун этген иш экенин бу ишни. О заманда Жабраил малайик женнетге барды деп айта, къараса, буракъланы гёрдю деп айта. 40 000 буракъ. 40 000 буракъ. 40 000 буракъны арасында бир буракъ гёрдю деп айта. Оьзюню гёзьяшлары агъыза туруп, ашамай, бар да къалгъан буракълар женнетде гезей, арив. Ашап, ашап нечик бола бир отдан, емтикден тойгъан жан, тана дегенлей, ат, жанывар дегенлей, оьзюню къурсагъы тойгъан заманда бир башгъа бола чы. Буланы арасында бир пашман, башында салландырып турагъан буракъны гёрдю деп айта. «Не болгъан бу ёлдашларынг йимик, неге геземейсен, неге отламайсан, неге ашамайсан, неге пашмансан?» — деп сорагъан заманда, Аллагьу Таала нечесе минг йыллар алдан берли Мугьаммад деп айтып айтагъан бир адамны атын язып, оьзюню аты булан бирче язып юрютген заманда, «Ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур Расулуллагь» деп айтып, шо ат эсиме тюшюп мени, шо ат эсиме тюшюп, шогъар гьашыкъ болгъанман, шо гюн-бугюн аш да бармай, сув да бармай ичиме деп айтгъан заманда, Жабраил малайик шо заманда билип, Аллагьу Таала къайсы буракъны артындан оьзюн йиберген экенин, гьали энни мен сени кимге, сен гьашыкъмысан шо адамгъа ёлукъдурмагъа Аллагь ягъында буйрукъ бар. Гьали энни мен сени элтермен ол адамгъа деп айтып, югенлеп, ерде салып, шо буракъны онгарып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алмагъа деп артындан барды деп айта, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю хабарлай: «Ана саййиду валади Адама ва ла фахра, ва бияди ливаул гьамди ва ла фахра». Аллагьу Таала мени яратгъан деп айта. Ер юзюндеги Адам пайхаммарны авлетлерини арасында лап да сыйлы этип яратды буса да деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шолай яратгъан мени Аллагьу Таала деп айтгъан. «Ва ла фахра», гьеч оьктемлигим ёкъ деп айтгъан. «Ва бияди ливаул гьамди ва ла фахра». Къыямат гюн болгъан заманда да деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, лап да уллу байракъны, ливаул гьамд, Аллагьгъа макътав этмекни байрагъы дейген лап да сыйлы байракъны оьзюню булай адам гёрюп, бир сыпатлап болмайгъан чакъы да арив болгъан ва уллу болгъан байракъны да деп айтгъан, къыямат гюн Аллагьу Таала мени къолума тапшуражакъ деп айтгъан. Ай нечик бола, булай токътагъан адамларда бир сыдрада Ва байракъчы да, булай къазаватда, бир ерде, бир ерде, не ерден алып къарасакъ да биз, къолунда байракъ бар адам да, байракъ ёкъ адам да бир йимик болмай чы. Ай, лап да сыйлы байракъны Аллагьу Таала къыямат гюн мени къолума бережек деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Башгъа ола шолай бере деп айтып берип, шюкюр этсем тюгюл Аллагьгъа, оьктем, сизден мени артыкъ этген, нетген деп айтып, юрегимде оьктемлик ёкъ деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьзю шуланы да айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу гечени гьакъында, болгъан ишлени гьакъында сёйлей туруп, шо Маккада Пайхаммар алайгьиссалам барып, Миъражгъа гётерилип, Маккада къайтарып ерине гелген заманда, мен билдим деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, мен хабарлагъандан сонг, мени сёзлеримни адамланы герти этмей туруп тапдым деп айта. Инанмай туруп тапдым деп айта халкъны, мен айтагъан шу болгъан ишге. Шогъар гёре пашман болду юрегим деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар алайгьиссаламны къырыйындан Абу Жагьал, Аллагьны душманы болгъан, оьтюп барагъан заманда бугъар къырыйында да олтуруп, мысгъыллай туруп муну: «هل استفدت من شيء؟» Бир пайдалангъан затынг болдуму деп, бир хайыр гёрген затынг болдуму деп, бир мысгъыллап тюртюп айтагъанда йимик, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтды деп айта. قال: «نعم، أسري بي الليلة إلى...» قال: «إلى أين؟» Ола, пайдалангъан затым болду. Аллагьу Таала мени бугюн Маккадан Иерусалимге багъып, Палестинге багъып юрютдю. Къайда багъып юрютдю? Шо Палестинге багъып юрютдю, шо межитге багъып, Байтул Мукъаддасны межитине багъып юрютдю Аллагьу Таала мени. Ма, сонг къайтарып сен шо гечени ичинде шунда бизин арабызда да болуп къалдынгмы дей, болдум деп айта. Шуну сен къавумунга да хабарлап боламысан деп айта. Боламан, неге болмайман дей. Эй, паланлар, эй, паланлар, гелигиз гьали деп айтып берип, муну бир аянгъа салмакъ учун, бир инанмас йимик этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир буябур этмек муратда Абу Жагьал оьзюню тухумунда, Пайхаммар алайгьиссаламны къардашы да болгъан чы да, буланы да жыя туруп, гелигиз гьали, бу айтагъан затгъа тынглагъыз гьали деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тынгламагъа чакъырды деп айта. Булар да гелип дёрт де янына да олтуруп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: «Гертими шу айтагъан хабар? Дюр. Къайда бардынг?» «Ола, Байтул Мукъаддасгъа бардым». «Сонг артда арабызда болуп да болдунгму бир гюнню ичинде, айлар булан къалагъан шу ёлда?» деп айтып. «Дюр, болдум», – деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мундан сонг булар ювукъ да этмей муну, мундан оьтюп Абубакар асгьабаны къырыйына барды деп айта. «Я Абубакар, гёремисен, сен къурдаш тутгъанман, элчи, пайхаммар деп айтасан. Бу адам айтагъан затны гёремисен сен? Бир айны, эки-уьч айны мезгил ёлун бир гечени ичинде эртен болгъунчагъа шу ерде арабызда бар адам аз заманны ичинде шу ерлеге етишип къалып болармы?» – деп айтып, шулай деп хабарлай сени ёлдашынг деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёгюп сёйлемеге башлады деп айта. Бу заманда Абубакар асгьаба айтды деп айта: «Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай деп айтамы?» – деп айтып сорады дей. «Айта», – деп айтды дей. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай деп айта буса, Пайхаммар алайгьиссалам айтагъан кюйде иш. Бугъар чы негер герти этмейим шулай ишге? Шондан да бек инанмагъа къыйын масъаланы гьакъында бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта буса, шону да герти этежекмен ва инанажакъман деп айтып айтды дей. Шо гюн бугюн Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлдашы Абубакар асгьабагъа Сыддыкъ деген ат берилди деп айта. Оьзюню атына ёлдаш этип Сыддыкъ деген, ай, гертичи, герти этген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ялгъанчы этген заманда, башгъалар инанмагъан заманда, сигьручу деген заманда, лап биринчи герти инанып, оьзю шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны этген ишлеринде, чакъыргъан ёлунда, айтгъан сёзлеринде герти этип юрюген, оьзю де гертичи деп ат берилген Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабасы Абубакар Сыддыкъгъа шо гюн бугюн, къардашларым. Шу себепден. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, озокъда, муну барын да хабарламагъа бир жуманы ичинде бажарылмас. Болса да, къардашларым, аслу гьалда бир основной ерлерине тийип айтайыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булай барып гелмекден къайры, шолай адамланы арасында бириси: «Шулай сен барып гелдингми?» «Бардым». «Эретуруп боламысан?» «Боламан». «Гётер гьали бир аягъынгны», – деп гётерте Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гётерейим деп. «Бириси аягъынгны да гётер гьали», – дей. «Валлагь, ону гётерсем, мен йыгъылмайманмы?» – деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу заманда бу Аллагьгъа инанмайгъан адам айта бугъар: «Ма, сен шулай бир къарышча къадарда мезгилге, расстояниеге эки де аягъынгны оьрге багъып гётерип болмайгъан адам, бу сен хабарлайгъан етти де къат кёклер, Арш, Курс, олардан да оьтюп, Сидратул Мунтагьа, Жабраил малайик етишген ерлерден де оьтюп гетипсен. Булай сыйлылыкълагъа нечик етишип болдунг?» — деп айтып берип, муну мысгъыллап, къайтарып бир затгъа, тупикге тыкъмакъ учун Пайхаммар алайгьиссаламгъа шулай бир эдепсиз сёйледи деп айта. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам билме сююп, инанма сююп сёйлемей муну, мысгъыллама сююп сёйлейгенин билип, шунда къыргъа чыкъсанг, Али асгьаба бар, шо Али асгьаба бережек сагъа жавап деп айтып айтды дей. Бу гиши чабып барып: «О, гьали бу Пайхаммарны токътатгъан мен, Али асгьабаны токътатма не болсун магъа?» — деп айтып, межитден чыгъып барып, Али асгьабагъа шулай деп айта: «Шуну жавабын сен айтажакъ деп айтып айта. Шондан жавапны англамагъа деп гелгенмен», — деп Али асгьабагъа айтып да битмей деп айта, Али асгьаба къылычын сувуруп, уруп, боюнун тюшюрдю деп айта. Муну башы дёгерек гетди деп айта бу адамны. О заманда асгьабаланы арасында бирлери де гьатта бугъар, бу этген ишге, Али асгьабагъа этген ишине рази болмайлы: «Я Али асгьаба, нетип къойдунг сен? Пайхаммар алайгьиссалам сен огъар жавап бер деп айтгъан эди чи, башын тюшюрюп къойдунг сен ону», — деп айтгъан. О заманда Али асгьаба айтды деп айта: «Мен жавап берип болагъан огъар, Пайхаммар алайгьиссалам жавап берип болмаймы эди огъар? Пайхаммар алайгьиссалам огъар жавап берген эди, тек ол жавапны о къабул этме сюймеген эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мен шу ишни этсин деп айтып йиберген эди о адамны», — деп айтып айтгъан. Озокъда, къардашларым, биз алагъан тынышда, биз къарайгъан къаравда, бизин сёйлейгенибизде, гьатта миллиардлар булангъы тереклердеги япыракълар да, шолар да тербенмей Аллагьдан къудратсыз, Аллагьдан гючсюз, къуватсыз. Инсанны, гьатта пайхаммарны, гьатта сыйлы малайиклени де бир абат алмагъа да, бир къарыш ерге гётерилмеге де ихтияры ёкъ, Аллагьдан изну булан, къудрат булан, къуват булан болуп тюгюл эсе. Ер юзюндеги бар да махлукъатланы, денгиз, кёк, кёк агьлю, ер агьлюлени барын да къошса да, озокъда, къардашларым, Аллагьны къудраты булан тенглешдирген заманда тенглешдирме чакъы зат да ёкъ. Чанг чакъы да. Бу иш болгъан Аллагьдан къудрат булан, Аллагьдан къуват булан, Аллагь сюйген заманда болгъан ишдир бу иш. Миъраж гече дейген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёкге гётерилген гечеси. Шолай бир тайпа адамлар барагъан заманда не ёлукъду сагъа деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъанлар болгъан. Гьали шундан, Маккадан барасан сен Байтул Мукъаддасгъа, Иерусалимдеги межитге барасан. Барагъанда ёлда не затлар ёлукъду сагъа деп тутмагъа сююп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шулай сорагъанлар болду деп айта, олтуруп дёрт де ягъында. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта бугъар: «Сагъа ёлукъма тарыкъ эди шу ёлунгда, эгер де сен шо ёл булан бардынг буса, сен айтагъан зат да герти буса, бизин керван, тюелерибизни керваны, караван болуп барагъаны, гелегени ёлукъма тарыкъ эди сагъа», — деп сорагъан бугъар. «Шамгъа чыкъгъан палан вакътиде ёлукъмадымы?» — деп айтгъан. «Валлагь, ёлукъду», — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бугъар: «Мен оланы къырыйындан, — деп айтды, — Бану Фуланлар деп айтып айта, оланы къырыйындан мен Равгьа деген ерде оьтдюм», — деп айтгъан. О сиз айтагъан керванланы къырыйындан деп айта. Олар гьатта, деп айта, оланы бираз гечикмеклигини себеби, о керванны арасында бир тюени тас этген эди деп айта олар. Бир тюени тас этген эди олар деп айта. Ол тюени излей туруп да бираз гечикди олар деп айта. Мен оланы арасында бирлеринден изну алып, палан тюени инбашында саллангъан сувлугъу бар эди деп айта. Шо сувлугъундан сув да ичдим деп айта. «Агьа», — деп булар, «Агьа, шо сувлукъда, шону тергеп къарап боласыз», — деген заман, «Агьа, шо сувлукъда сув ёкъ буса, яда шо сувлукъ шо айтагъан ерде илинип ёкъ буса, бу пайхаммар ялгъанчы», — деп, муну тутма сюе чи, инанма сюймей, тутма сюе ялгъанын Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. «Агьа, бу бир аламат, ону биз тергемей къоймасбыз», — деп айта. «Не ерде ёлукъду?» — деп сорай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа о керван сагъа. «Ола мен Къубайла Танъим», гьаж къылма баргъан адамлар барысы да билелер, Танъим межитге бармай, Айшатны межитине бармай къалагъан адам болмай. Умра гьаж къылмакъ учун Айшатны межитинден башлана. Шо гьарам территориягъа гиргинчеге азгъына алда шо Танъим деген ерде ёлукъду олар магъа деп айта. «Къачан етишежек деп эсинге геле дагъы?» — деп айтгъан. «Тангала эртенге гюн чыгъагъан вакътиге шу Маккагъа гирип гелмеге шолар имканлыкъ бар», — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьзлени башында да булай бир кюл тюс, топуракъ тюс деп бола, бир пепельный цвет деп. Шолай тюсю булангъы тюеси де бар эди башында деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьали энни бир нече аламатланы Пайхаммар алайгьиссалам эсгерди чи. Эсгерген заманда, багь, яри, шунчакъы да шулай сыпатлап, шулай гелер йимик, аз заманны ичинде шу ишлер де болуп деп, гьайран болуп, муну ялгъан этме сюеген адамлар, шуну билмей, гьакъ деген билмей къоябызмы деп айтып, гече юхламайлы, танг билинеген заманда шо Шам, Сириядан гелеген керван, караван-сарайлар гелеген, тюелер гелеген ерни къаравуллап чыгъып токътай деп айта. Арасында бириси ялгъанчы этме сююп Пайхаммар алайгьиссаламны: «Гюн чыкъды, керван ёкъ чу», — деп къычырды деп айта. «Валлагь, мен гюнню де гёремен, керванны да гёремен», — деп, шоланы арасында бир башгъасы айтды дей: «О, гьана керван геле тура», — деп. Къараса, ювукъ болгъан заманда керван, шо айтагъан шо кюлтюс тюсдеги тюе де бар башында. Чабып барып бириси шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан сувлукъ бармы экен деп чабып барып, сувлукъну тутду деп айта, сувлукъну тапды деп айта, айтагъан еринде. Боттемейине агъыздырды, сув тёгюлюп гелди деп айта, нечакъы исси ер буса да. Шулай Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны оьзюню заманында герти этип де юрюген, кёмек этип де юрюген, даражаларын да гётерген, къардашларым, тавфикъ этип де юрюген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гьар бир ишлерде. Шулай ишлени гёрген заманда, агьвалланы гёрген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа инангъанлар да болгъан, инанмай, гьатта динден чыгъып гетгенлер де болгъан. Биз буса, къардашларым, 1400 йыллар да гетип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа инангъанбыз, герти этгенбиз. Аллагьдан тилейбиз, къыямат гюн Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны шу насигьатны башында эсгерген Ливаул Гьамд деген байрагъыны тюбюнде де болуп, бирче женнетлеге гирмеге Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Аллагьумма амин. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, такрарланып турмайым деп айтып, къардашларым, бу хабарын къойдум, болгъан гьалын. Муну кёбюгюз эшитгенсиз. Болса да, къардашларым, шулай бир агьвалатны эсгерейим. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрюйген заманда болгъан. Пайхаммар алайгьиссалам шо буракъгъа минип юрюйген заманда, буракъны билесиз чи, кёплер булай, бирлери сюймекден тамагьлыкъ этип суратларын этгенлер де бар буракъны. Буракъ дёрт аягъы булангъы жан. Бети адамны бетине, шу бизин китапларыбызда сыпатлайгъан кюйде, адамны бети йимик суратдагъы жан. Оьзюню башында тажы да бар, оьзюню къанатлары да бар. Оьзю шо буракъ бираз атдан бираз алаша, эшекден бираз уллу, шолай бир жан болгъан. Оьзю де шо буракъ шолай бир туягъын алса, адамны шу гёзюню къараву нечакъы ерге етише буса, шончакъы да йыракъ мезгилге шолай абат ала болгъан, бир алгъан абаты. Шолай сыйлы жангъа да минип барагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы бир ерде токътагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир тавуш эшитдим деп айта онг ягъымдан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Я Мугьаммад, аля рислик! Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам, бираз токъта, алгъасама, токъта гьали», — деген тавушну эшитдим деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бугъар къарамай юрюдюм деп айта. Бираз юрегим шону къабул этмей юрюдюм деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дагъы сонг да бираз юрюген заманда сол ягъымдан бирдагъы тавуш эшитдим деп айта. Бугъар да бурулмадым дей. Муну да къабул этмей деп айта мени юрегим. Не онг ягъымдагъы тавушну, не сол ягъымдагъы тавушну къабул этмей деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг мени тувра не онг яндан, не сол яндан алып болмагъан заманда, тувра барагъан заманда алдыма бир исбайы къатынгиши сыфатда, шо бир къатынгиши алдыма багъып гелди деп айта. Къолун узатды деп айта. «Бираз токъта гьари, я Расулаллагь», — деп, «бираз токъта гьари», — деп айтып берип, шогъар да бурулмадым деп айта. Сонг Байтул Мукъаддасгъа гелдим дей, онда намаз къылдым дей. Шонда мен пайхаммарлар, алдынгъы пайхаммарлар оьзлени тюелерин, шулай буракъларын байлайгъан бир солгъугъа оьзюмню шо бурагъымны да байладым деп айта. Межитге гирдим. Дагъы шонда намаз къылдым деп айта. Гьалиги бу сагьатгъы Иерусалимдеги межитде намаз къылдым деп айта. Сонг айтдым дей: «Гьей Жабрайыл малайик, мен оьтюп шу ёлда гелеген заманда онг ягъымдан бир тавуш эшитдим, тек юрегим къабул этмеди шону. Шо не зат болма бола эди?» — деп айтып айтдым дей. О заманда Жабрайыл малайик айтды деп айта: «Шо чакъырыш сени, жугьутланы чакъырышы эди», — деп айтып айтды дей. «Эгер де сен шо чакъырышгъа жавап берип, токътап, шогъар тергев этген болгъан эдинг буса, сени умматынг жугьутгъа айланып къалажакъ эди», — деп айтып айтды дей. Сол янымдагъы тавушну эшитдим, шогъар да бираз юрегим къабул этмеди, шогъар да бурулмадым, токътамадым. Шо не тавуш эди?» — деп айтып сорагъан заманда, «Шо эрмелилени чакъырагъан чавуш эди сагъа», — деп айтгъан. «Шону сен бурулуп шогъар тергев этген эдинг буса, къабул этген бусанг, токътагъан бусанг, сени умматынг барысы да эрмелилеге айланажакъ эди», — деп айтып айтды. «Шо сени, мени къаршы алдыма бир къатынгиши чыкъгъан эди, исбайы гийинип, шо ким болма бола, не болма бола?» — деген заманда, «Шо дюнья эди», — деп айтгъан. «Шо бусурманлар, инсанлар яшайгъан дюнья эди. Аллагьу Таала ер юзюне инсанланы чыгъарагъан. Эгер де сен шо къатынгишиге бурулуп тергев этген болгъан эдинг буса, токътагъан эди», — деген заманда, «Шо заманда сени умматынг дюньяны танглажакъ эди ахыратдан эсе», — деп айтып айтды дей. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Шондан сонг магъа эки гелтирди», — деп айта, савут, шулай чашкаланы гелтирди деп айта. Шо савутланы ичинде бирисинде акъ сют болгъан, бирисинде чагъыр болгъан. Пайхаммар алайгьиссаламгъа сют, чагъыр палан деп айтмайлы, шуланы бирисин тангла деп айтгъан. Шо заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам танглагъан сютню, шо сютден ичген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Жабрайыл малайик айтгъан: «Сен ислам динни арывлугъун, асиллигин, тазалыгъын тутдунг шу ерде», — деп айтгъан. «Эгер де шо къарамайлы сен, къайсымса не башгъадыр деп айтып, бир-бирин алып, о да чагъыр болуп къалгъан эди буса, сени умматынг барысы да терс ёллагъа гетип къалмагъа болур эди», — деп айтып айтгъан. Шулай гёресиз, къардашларым, гьар бир ишде де, шулай сыйлы ерлеге бара буса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыйлы ерлеге гётере тура буса да, Аллагьу Таала гьар ёлунда, гьар абатында, гьар къаравунда, гьар гётерген казнасында бир сынавлар булан сынап тургъан, къардашларым. Ахырда да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа лап сыйлы даражалар да берип, Аллагьу Таала ол Пайхаммар алайгьиссаламгъа да ва умматы бизге де Аллагьу Таала беш намазны борч этип гелгендир. Шо гечеден башлап, къардашларым, эртен намазын да къоюп, шону гьали осу-бусу къылынагъан къайдасын да уьйренип, Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссаламгъа да, бизге де, умматгъа да шо беш намазны борч этгендир. Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь. Бизин шо беш намаз, къардашларым, женнетге элтеген билетибиз. Пропуск деп айта. Бир ерге, не ерге бара бусанг да, сени къайдадыр пропускунг, разрешениянг бармы, лицензиянг бармы деп айта. Араплар тасригь деп айта. Тасригь болмаса, гьатта автобусну, машинни, башгъа затны, шонча сыйлы болгъан Арапа тавгъа гётерилмеге де къоймай. Шо неми, къардашларым, бизин лицензиябыз, бизин пропускубуз женнетге элтеген, шо беш намазны къатты тутуп, шо гече бизге Аллагьу Таала борч этген, савгъат этип берген, шо беш намаз себепли Аллагьу Таала бизин женнетлеге гийиреген тайпалардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь, къардашларым.